Minisita Frank Tumwebaze nagira ngu entaasya etaine bantu bashomire obwire obwingi n'embandama. Ebi n'ebindi abigambire aha mukoro gw'okurundaana sente z'okuhunduuza Kazo Senior Secondary School kandi eri ni rimwe aha mashomero ahi minisita yaashomeire. As the land increased, the capacity of classrooms also reduced and so as I speak, kahoora akakye ako twakahinduramu classrooms. Mbwenu enyikugambira titwine eki bakweta multipurpose hall omuri Kazo Secondary School. Ekiiha omuntu aha ibatirizo bakamuha egyo entebe ey'aha kituuti n'okushomesa omwahure ku akuraara amanyire ngu omwana niwe akuheza ekicwero omu kanisa egi takakureka aha ibatirizo nibakukirizayo nobu okugira oti nyowe shutama nibateekwa kukureeta aha kituuti kandi we otakaizire na service nebaasa okutatandika. You can narrate all that story of somebody's contemporary you never met. What's wrong with you solving a small equation of x squared equals 4? Did you get it? Kishangirwe ngu abaana baingi omuri Kazo nibaihwa omu mashomero bakiri bato. Abeebembezi aha niho babashabire na munonga abanyamyoga okwimukiramu. Munonga abaishiki hakiriho omuze ogu. Imwe bantu mwe abazaire abampurikiize, nimanya imwe timubarimu abakubaihamu. Kwonka mugyende mugambire ensi egi kumanya ngu tihariho ogundi murimo ogu oshemereire kukorera omwana waawe shana okumushomesa. Twatandika amashomero tukagasigaiganisa gavumenti. Gavumenti eizire kuha eki barikweta aid. Aid tikirikumanyisa ownership. Aid nikimanyisa obuhwezi. Aid eki barikweta grant aid nikimanyisa obuhwezi. Nikimanyisa kwija omu bugyenyi kuza kureeta omutwa kwonka ku orikureeta omutwa tibarikukuheereza mugamba, tibarikubaasa kukuhingira. Ebi byona bihendeire baze kurundaana miriyoni kikumi nk'omuringo gumwe gw'okwongyera kukwatiraho Kazo Senior Secondary School. Twagaruka aho omuri Murambara aha itendekyero rya Bishop Stuart University, abahangu omu by'obwegyese baashaba abeegi aharengo rwa yunivasite okumanya eki barikwenda omu nsi egi. I tell you students that discover your purpose. Explore your interests and strength. Ask yourself, what is your purpose of coming here? We are in favourable conditions and we are all okay and we have all the reasons to say thank you God. Professor John Francis Mugisha, Vice Chancellor w'eitendekyero rya Bishop Stuart University hariho ebi yangire kushaba abeegi okukuratira bakaba gye omu nsi egi. As instructors and professors, as administrators, are we adding taste to our environment, good taste to our teams and groups, good taste to our meetings and our work? Abahendera barikushaba abeegi okugira emicwe omu kushoma kwabo. Eriizooba eitendekye ryaba niryakira omu butongore abeegi basya beete ab'omwaka gw'okubanza ahabw'eitendekyero eri. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon na Paul Turyamureeba.